La semana pasada estuvimos hablando sobre los regalos y hablamos sobre todo lo que tiene que ver con las expectativas. Last week we started talking about gifts and everything that has to do with those expectations for gifts. Y mientras continuamos hablando de los regalos, tenemos que primero mostrar que la semana pasada la clave era que un regalo tiene el propósito de alcanzar. As we're on the subject of a gift, last week we talked about a gift and it has to have a purpose. Y ese propósito es alcanzar a alguien. And the purpose is to reach out to someone. Y hoy vamos a tocar el segundo propósito por el cual uno da un regalo o un presente. So today we're going to talk about the second purpose or reason why someone gives a gift. Y vamos a comenzar con el pasaje que se encuentra en el libro de Juan, capítulo 17, versos 7 y 8. And we're going to read John 17, verses 7 and 8. Y en el capítulo 17, 7 y 8 dice: ahora saben que todo lo que tengo es un regalo que proviene de Dios, de ti, porque les he transmitido el mensaje que me diste. Ellos aceptaron el mensaje y saben que proviene de ti y han creído que tú me enviaste. It says, now they know that everything I have is a gift from you, for I have passed on to them the message you gave me. They accepted it and know that I come from you, and they believe you sent me. Lo primero que vemos en este pasaje es la expresión en la cual Jesús está orando y hablando con el Señor y expresándole lo que siente por dentro. The first thing we see in this passage is Jesus expressing what he feels in this prayer. Y mientras está expresando lo que está sintiendo, lo primero que marca es que dice: ellos son un regalo. As he's praying, it makes a note there that the reason that he's praying, he says that they are a gift to him. He's expressing that. Y el regalo viene de quién? Dice, proviene de ti o de Dios. And where does that gift come from? He says from you, which he's meaning from God. Y cuando ven que él se está refiriendo a un presente, un regalo, usa una palabra clave que hoy vamos a explorar y es transmitir. And as we see the passage here, there's a key word thing that he uses, and it's the word to transmit. Y cuando él transmite o pasa este mensaje o este sentimiento o expresión que tiene el poder de ¿qué? De alcanzar. So as he prays this and uses this word of transmit, what kind of power does it have? To reach others. Y cuando vamos a transmitir algo, lo primero que tenemos que entender es que para transmitir tú tienes que tener algo que transmitir. So as people, when we are transmitting something, we have to have something to transmit. Tenemos que tener algo que comunicar. We have to have something to communicate. Tenemos que tener algo que dar. We have to have something to give. Nadie puede dar lo que no tiene. No one can give if they don't have anything to give. Nadie puede dar lo que no siente. No one can give if you don't have that feeling of giving. Nadie puede otorgar o dar aquello lo cual no se le ha entregado. And no one can give a gift that doesn't belong to them. Y cuando nosotros entregamos o damos algo, estamos transmitiendo algo que tenemos. When we give something, we are transmitting or transferring something that we have. Y cuando empezamos a pensar en qué significa este tiempo en el cual regalamos cosas, tenemos que ver y entender que tú lo estás haciendo porque quieres transmitirle algo a alguien. And as we go through this season of giving, we have to reflect and say, what are we transmitting to others? What are we giving? Y en el pasaje dice que eso que él transmitió, ellos recibieron. And the passage says, what he transmitted to them, they received. ¿Y qué fue lo que él transmitió? What did he transmit?
que Él vino de Dios. that he came from God. Y dice el pasaje, y ellos me creyeron. And the passage says, and they believed me. Ellos le creyeron. They believed him. Y ese Jesús logró transmitirle a sus discípulos que creyeran en Él era el Mesías. And Jesus was able to transmit that message that he was the Messiah. Y asimismo, tú y yo constantemente transmitimos cuando interactuamos con alguien un mensaje de parte de nosotros. And with us, we always transmit something, a message that comes from us when we give something. Algunos transmitimos que somos eficientes. Some of us transmit or communicate that we are efficient. Algunos transmitimos que somos gente confiable. Some of us transmit or give out that we are people that are reliable. A veces transmitimos que somos personas que somos mentirosas. Sometimes we transmit that we are people that are liars. A veces transmitimos que somos personas que no podemos confiar en ellos. Sometimes we transmit that you can't trust us. Hay diferentes mensajes que transmitimos constantemente cuando interactuamos con alguien. There's different messages that we give out as we interact with different people. Y Jesús sabía lo importante que era el poder de transmitir algo. And Jesus understood the importance of and the power of transmitting or communicating something. Y a través de su vida constantemente estuvo comunicándole a la gente de la forma en la cual vivía que Él era el Mesías. And throughout his life, Jesus was able to communicate and transmit that he was the Messiah, the Son of God. Y en la forma que nosotros vivimos y actuamos, también estamos transmitiendo qué tipo de personas somos. And in the way that we live, we're also communicating or transmitting what kind of people we are. Igualmente, cuando nosotros entregamos un presente, un regalo, que es el tema de esta serie. Same as when we give a gift, and that is the theme of this series, giving a gift. Tú transmites algo que proviene de ti. You are transmitting or giving something that comes from you. Y cuando nosotros seleccionamos qué vamos a transmitir, tiene que ver con motivación. And when we choose what kind of message we're going to communicate, it has to do with your motivation. Jesús tenía una motivación muy clara. Jesus had a clear motivation behind it. Él quería que creyeran en Él. He wanted people to believe in him. ¿Por qué? Why? Porque es la manera de llegar al Padre. My bad, it was because it was the way through, sorry, can you repeat it, por favor? Era la manera de llegar al Padre. It was the way for him to go through the Father. He was the way through the Father. Jesús dijo, Jesus said, solamente hay un camino there's only one way, y es a través de mí, and it's through him, para conocer al Padre. to know the Father. Y como Él dijo eso, And like Jesus said that, Él tenía que demostrar eso también. he had to demonstrate that he was that way. Y en esta oración And in this prayer, vemos que Él se refiere we see that he refers to a ese acto that act de que la gente creyera que Él era el enviado del Padre, that people would believe that he was sent from God un regalo, as a gift, algo que Él logró transmitir. and something that he was able to communicate that he was the gift from God. Y en el pasaje de Gálatas capítulo 6, verso 8, In the passage Galatians 6:8, vamos a ver de qué forma podemos transmitir cosas. we're going to see how we can communicate or transmit things through us. Y el pasaje dice, los que viven solo para satisfacer los deseos de su propia naturaleza pecaminosa cosecharán de esa naturaleza destrucción y muerte. Pero los que viven para agradar al Espíritu, del Espíritu cosecharán vida eterna. Here in Galatians 6:8 it says, those who live only to satisfy their own sinful nature will harvest decay and death from that sinful nature. But those who live to please the Spirit will harvest everlasting life from the Spirit. Comenzamos a ver que hay dos tipos de formas o motivaciones. We start to see two types of motivations here.
Podemos estar motivados ¿por qué? We could be motivated by La naturaleza pecaminosa the sinful nature o el espíritu. or the spirit. Cuando estamos siendo dirigidos por la naturaleza pecaminosa, ¿qué cosas cosechamos? When we are being led by the sinful nature, what kind of things do we sow? El pasaje dice destrucción y muerte. The passage here says destruction and death. Y eso puede sonar para algunos un poco chocante o dramático. And for some people that might sound shocking or very dramatic. Pero la realidad es que el proceso de destrucción y muerte no comienza instantáneamente. And the reality is that the path to destruction doesn't start instantaneously. Es un paso a la vez. It's a step at a time. Es una decisión a la vez. It's a decision at a time. Es un error a la vez. It's a mistake at a time. Y cuando se van acumulando, And when they start accumulating, ahí es donde comenzamos a ver nuestra vida destruida. and that's where we start seeing our lives being destroyed. Nuestro espíritu muerto. Our spirit is dead. Las relaciones rotas. The relationships are torn or broken up, Los ánimos decaídos. and people's emotions just depressed. Todo sucede un paso a la vez. It all starts with a step at a time. Por el contrario, cuando tomamos decisiones basadas en el espíritu, On the other hand, when we take and make decisions based on the Spirit, el pasaje dice que cosecharemos vida eterna. the passage says that we will sow eternal life. ¿Y qué se refiere a la vida eterna? And what does they refer to about eternal life? Pasar la eternidad con Él es uno de los pasos más grandes. One of the biggest steps is spending eternity with Him. Pero a la misma vez, igual que la destrucción, comienza un paso a la vez. At the same as the path to destruction, it starts with a step at a time to the path of living by the Spirit. Un paso de obediencia, A step of obedience, un paso de fe, a step of faith, un paso de consagración, a step of reconciliation, un paso de acercamiento, a step onto getting closer to God, un paso de animar a otros, and a step into encouraging others, un paso de renunciar a cosas. a step into giving up things. Es un paso a la vez. It's a step at a time, Y tenemos la opción de decidir en ambas direcciones. and we have the option to choose in which directions we're going to go. Tenemos que decidir, de hecho, hacia dónde vamos con nuestras vidas. We have to decide which direction we're taking in our lives. Y ahí es donde entran las motivaciones. And that's where motivations come in. Porque las motivaciones son las que van a conducir nuestras intenciones y decisiones. It is your motivations that are going to decide your intentions and the direction you will be going in. Cuando tenemos intenciones de hacer algo por alguien, When we have good intentions to do something for someone, hay una motivación detrás. there's a motivation behind that. Y siempre está atada a ganancias. And there's always tied in with gain, like what am I going to gain from this? Cuando damos amor, queremos recibir qué cosa a cambio. When we give out love, what do we expect in return? Que nos amen. That they love us back. Cuando damos un préstamo, ¿qué esperamos? When we give out a loan, what do we expect in return? Que nos devuelvan lo que prestamos. That they would return what they borrowed. Cuando damos atención a alguien, queremos ser, When we give out attention to someone, we want what in return? queremos ser atendidos. We want to receive that same attention back. Que sentirnos que le importamos a alguien de la misma manera que nos importan ellos a nosotros. We want to feel the same way that we are communicating, that they feel the same way that we feel and being taken care of. We want to get that feeling in return of being taken care of. Que tenemos ese deseo nato. We have that natural desire. Y cuando no recibimos lo que damos, nos sentimos como que nos robaron.
When we don't get something in return that we gave out, we oftentimes feel robbed of that feeling or robbed of that action. Y demuestra y clarifica cuál es nuestra motivación. And it demonstrates there and makes it clear what our motivation truly was. Nuestra motivación era recibir lo que dimos. And our motivation behind that was that to receive back what we gave. Y nos frustra. And we get frustrated. Por eso la palabra nos indica That's why the word says que des sin esperar nada a cambio. tells us to give without expecting anything in return. Porque eso elimina o cambia la motivación por la cual viene. Because that eliminates or even changes the motivation of why we give. Porque nuestra motivación es expresada basada en lo que estamos haciendo. Because our motivations are based and are also expressed on the things that we are doing, our actions, Nuestras intenciones. our intentions. Y a veces And sometimes nosotros damos con las intenciones de recibir algo. we give with that intention of receiving something in return. Es muy común que muchas veces los regalos son una causa de ganar el afecto de alguien. It's very common to give a gift with the expectation of gaining the affection of someone. Tú le compras esto y le dices, toma, te compré esto, y esperas que la persona perdone todas las cosas que te hizo en el pasado. And sometimes we give a gift and say, here, have this gift, and I hope that you forgive all my past mistakes or transgressions against you. No lo decimos directamente, pero el sentido o la intención que hay detrás del regalo es esa. We don't say it out loud, but that's the intention that we do when we give that gift. Y cuando no logramos resolver algo, When we can resolve something, decimos, pero ¿cómo tú no entiendes que yo te amo si te compré esta cosa? so if we don't get that desire, that response that we're looking for, and we say, well, how didn't this solve anything if I got you a gift to show you how much I appreciate you? Y lo que demuestra es simplemente cuál es mi motivación. All that action does is demonstrates what your true intentions were. No transmití el mensaje que quería transmitir, And it tells you that you didn't transmit the message that you wanted to transmit through that gift, pero transmití la motivación que había detrás de ella. but you were able to transmit the motivation behind that gift. Que era simplemente la compra de un perdón. That it was basically just the gift or buying forgiveness, trying to buy your forgiveness through a gift. Pero el regalo no es para comprar el perdón, But the gift is not to buy forgiveness, es para transmitir un mensaje a la otra persona. and it's to transmit a message to the other person. En este caso, que le amas o tienes afecto o lo que sea, pero no necesariamente va a cambiar lo que pasó. In this case, is demonstrating that you love them or that you care for them, but in this case, it's not going to change the mistakes or what happened in the past. Porque cuando tratamos de manipular o comprar cosas, estamos operando por la naturaleza humana o pecaminosa. So when we try to do something like that, where we try to buy someone's forgiveness or things, the motivation is more of the human nature, the one that we talk about, the sinful nature. Y cuando estamos motivados por el Espíritu, no tenemos que ser impulsados por algo que sucede. When we are motivated by the Spirit, we don't have to be motivated to just give, to manipulate. Damos porque amamos. We give because we love. Damos porque es lo correcto. When we're led by the Spirit, we give because it is the right thing to do. Y porque queremos transmitir un mensaje. And because we want to transmit or communicate a message. Jesús transmitió el mensaje que Él era el Hijo de Dios. Jesus communicated the message that He was the Son of God. Y al igualmente tú y yo tenemos que transmitir el mensaje Like the same thing, you and I have to transmit or communicate that message, que hemos sido perdonados por Dios that we have been forgiven by God.
Y como hemos sido perdonados por Dios, And because we've been forgiven by God, podemos perdonar y recibir perdón de otros. and we can forgive and receive forgiveness from others. Y esa es parte del mensaje que transmitimos con nuestra vida. And that is the part of the message that we communicate with our lives, Que el amor de Dios no necesita ser comprado, that the love of God doesn't need to be bought. ni el mío tampoco. And my forgiveness also is not bought, it's really given. Que damos porque seguimos el ejemplo de Cristo. We give because we follow the example of Christ. Vivimos o queremos vivir tal y como Él vivió. And we want to live just like He did. Y queremos que tú y otras personas crean que Jesús es mi Dios. And we want to deliver the message that other people see, and that we as people believe in God. Que Cristo está en mí. We want to communicate that Christ is in us and me, Que Cristo está en ustedes también. that Christ is also in you. Y por eso es la razón por la cual transmitimos el mensaje a través de dar. And that is the reason why we communicate or transmit the message of giving. Y cuando tenemos esa motivación dentro de nosotros, When we have that intention, motivation within us, esa intención de hacer las cosas basadas en el Espíritu, that motivation that is to do things through the Spirit, aprendemos entonces en dónde vale la pena invertir. and we learn to see where it's worth it to invest our gifts. En Mateo capítulo 6, 21, In Matthew chapter 6, verse 21, Jesús nos dijo, donde esté tu tesoro, allí también estarán los deseos de tu corazón. Jesus said, wherever your treasure is, there's the desires of your heart will also be. Los tesoros del corazón son nuestras inversiones. The desires of your heart is where you choose to invest things. Y cuando pensamos en inversiones, lo primero que pensamos en poner dinero en algún negocio, When we think of investments, we think about putting money into stock or business. ponerlos en diferentes tipos de grupos para recibir algo de vuelta. We think about investing our money into different various forms to get money in return. Que nuevamente demuestra nuestra motivación o intenciones. That again, it shows where our motivations or intentions are. Y cuando tú ves, dice una palabra clave, dice deseos del corazón. A key thing here says the desires of your heart. La pregunta en este momento es, ¿qué realmente tú quieres? The question is, what do you really want? ¿Qué estás buscando ganar en esta vida? What are you trying to gain in this life? Porque eso va a identificar dónde está tu tesoro yendo. Because that will help you identify where your treasure lies. Y el tesoro incluye dinero, Treasure includes money, incluye tu tiempo, includes time, tu atención, your attention, tus pensamientos. your thoughts. Incluye todo aquello que envuelve lo que domina tu vida. It includes everything that dominates your life. Y cuando tu vida está siendo dominada por algo, dicta cuáles son tus prioridades. So, what are your priorities when something is being dominated in your life? Cuando tú y yo tomamos el espacio de invertir en algo, estamos diciendo, esto importa para mí. When you take the time to say, this matters to me, and you invest in something, you're communicating, this is important to me. Y siempre estás esperando un retorno en ello. And we're always waiting for a return on that investment. Nadie invierte nada pensando que va a perder todo. No one invests into something going in saying, oh, well, I'm going to lose it all. Es más, el mismo Cristo, cuando dio su vida, Él no la dio simplemente para perderla. And an example, Jesus gave his own life without expecting anything in return. He freely gave it to us. Cuando Él dio su vida, Él simplemente no la iba a perder. Él sabe y dice que Él dio su vida para el rescate de muchos. He wasn't just giving up his life. He knew that he was giving up his life for the rescuing and the salvation of many people or all humanity. Había un retorno. There was a return on that. No simplemente lo hizo por perder.
He didn't do it just to lose everything, but De igual manera, nosotros no esperamos perder cuando invertimos en algo. so when we invest in something, we're not expecting to lose on that return. Lo que sucede es que las motivaciones descarrilan la dirección en la cual el resultado va. What happens is our motivations is the one that keeps us off track or takes us off track of our investments. Pensamos, yo quiero ser un mejor padre, We think, I want to be a better parent. yo quiero ser una mejor esposa, I want to be a better wife. yo quiero ser un mejor estudiante, I want to be a better student. yo quiero ser el mejor empleado. I want to be the best employee. Pero cuando llega el momento en el cual tenemos que hacer esas cosas, But when the time and the moment arrives to do all those things, las motivaciones que tenemos, the motivations that we have, las cosas que están en nuestro interior, the things that are in us, nos impiden ser esa persona que deseamos ser. it prevents us from being the person that we are desiring to be. ¿Y por qué sucede eso? And why does that happen? Porque estamos invirtiendo nuestro tesoro en el lugar incorrecto. It happens because we are investing our treasure in the wrong place. Estamos poniendo nuestras prioridades en los lugares que no traen retorno. We are investing our priorities in places that there are no returns. Y por más que deseamos salir de esas áreas And even though we desire to get out of those areas y ser la persona que desearíamos ser, and be the best person that we desire to be, terminamos atrapados por nuestras propias motivaciones. we end up being trapped by those motivations or intentions. Esas intenciones que dominan nuestra naturaleza pecaminosa. It is that sinful nature, those intentions that keeps us enslaved. ¿Y cómo movemos nuestro tesoro de un lugar que no está produciendo a un lugar que produce? And how do we move our treasure from a place that is not producing any returns to a place where we are going to get returns? Tenemos que recibir el mensaje que ha sido transmitido de parte de Cristo. We have to use and receive the message that Christ has transmitted to us. Que nuestra vida puede cambiar si simplemente creemos. That our life can change just as simple as just believing. Y creer es una expresión que se utiliza mucho. Believe is a word that is used a lot. Hay una canción que dice, I believe I can fly. There's a song that says, I believe I can fly. Oh, que creo que puedo Creo volar. que puedo volar. Oh, lo iba a Ajá. traducir, que dice, creo que puedo volar. He said in English. I gotta translate English to Spanish, my bad. Creo que puedo volar. La realidad es que podemos volar. Is the reality, can we really fly? Is that really a reality? No. No. Pero muchos creemos muchas cosas que no producen. But a lot of us think and believe in things that really don't produce or give us a gain on our investment. ¿Y qué es lo que produce? And what does those things produce, those investments? La fe que es certera. The faith, which is a real thing. La fe que está puesta en el lugar correcto. And it produces that faith that gives us the faith to put in the correct place. Con la motivación correcta. And it gives us the correct motivation. The faith is what gives us the correct motivation. Que hay un Dios en el cielo That there's a God in heaven que dio su vida por ti y por mí. that gave his life for you and for me. Y si yo he sido cambiado por Él, And if I have been changed by him, ¿por qué otros no pueden ser cambiados por Él? why can't others be changed by him? ¿Por qué otros no pueden ser transformados por Él? Why can't others be transformed by him? Y cuando nuestro deseo es ver lo que Jesús deseó ver, And when our desire becomes the same desire of what Jesus desired, nuestra motivación entonces mueve el tesoro de nuestras vidas. then our motivation moves that treasure from our lives to another place. Y lo invierte en lo que es eterno. And it invests into what it is eternal. Entonces, el segundo propósito de un regalo So the other reason or second reason of a gift
es transmitir un mensaje. is to communicate a message. Cuando lo vemos aquí dice transmitir. And if you open the box, it says there transmit or communicate. Queremos transmitir algo a través de un regalo. We want to communicate something through a gift. Queremos comunicar el amor de Cristo. We want to communicate the love of God. Queremos transmitir nuestro propio amor. We also want to communicate our love. Queremos transmitir lo que se nos ha entregado. We want to communicate what has been given to us. Y cuando damos un regalo simplemente por darlo, And when we give a gift just to give it, también transmitimos eso mismo, we also communicate que no importas lo suficiente. that you don't matter enough. Pero cuando comunicamos lo que está en nuestro interior, But when we communicate what's in our inside of us, que viene de parte del Espíritu, that comes from the Spirit, cuando ese regalo llega, when that gift is given, cuando ese mensaje es entregado, when that message is given, el amor de Cristo también es transmitido. the love of Christ is also transmitted through that gift. El amor que tienes tú llega al corazón de otros. And the love that you have in your heart reaches other hearts. Por eso, dos de las funciones que hemos hablado, That's why of the functions of gifts we've talked about. una es alcanzar One is to reach out, y la otra es transmitir. and the other one is to communicate. Tú alcanzas para que te reciban You reach out so people can take you in, y tú transmites para que impactes. and you communicate or transmit or reach out that impact for others. ¿Y qué es lo que queremos transmitir hoy día? And what is the message that we want to give out today? Queremos transmitir buenos deseos. We want to communicate good desires or wishes. En esta época se habla mucho de deseos. During this season, there's a lot of talk about our wishes or desires. Dice buenos deseos para todos. You wish people good tidings. Tú quieres que las personas o la mayoría de las personas estén en buena voluntad. You wish people that they are in good spirits. Mira lo que dice el Salmo 24. Let's see here where it says in Psalms chapter 20 verse 4. Que Él conceda los deseos de tu corazón y haga todos los planes, que haga todos tus planes tengan. Okay, may He grant your heart's desires and make all your plans succeed. Eso es un deseo bueno. That's a good desire. Cuando deseamos a alguien que sea concedido las cosas de su corazón, que estamos diciendo. When we wish someone that all their wishes and things are met, what are we trying to communicate? Estamos diciendo que todas las cosas buenas que tú esperas sucedan. We're communicating that all good things that you're desiring come true. Pero no es realista. But it's not a realistic thing. ¿A quién le ha pasado todo lo que ha deseado en su corazón? Who has had all their desires of their hearts come true? Es más bien un deseo. It's more of a wish. Es algo que tú quieres ver en otros. It's something that you want to see in others. Es un acto de buena voluntad. It is a great act of service, not service, sorry, a great act towards others. Y cuando tú tienes buenos deseos sobre alguien, When you have good desires about someone, tú realmente quieres algo positivo para ellos. you want something positive for them, Y tú quieres transmitir eso. and you want to communicate that to them. Usualmente vemos este tipo de expresión Usually we see this expression en un cumpleaños. on a birthday. Cuando tú le dices, sopla las velas When you tell them, blow on the candles y pide un deseo. and ask or make a wish. Y cuando le escribes una nota que dice, que Dios te bendiga y todas las cosas sean bien este año para ti. Or when you make a greeting card saying, may God grant all the wishes of your heart and that you have a great year, we're saying, Nuestros buenos deseos no siempre son realidad. our good wishes or
tithings to others is not always a reality. Pero lo que importa no es tanto la realidad que vivimos, What matters is not. Can you repeat that, please? Sorry. la realidad que vivimos, The reality that we experience, sino es la acción de importancia que tenemos hacia esa persona. so it's not just what we desire, but what counts the most is that action and the intention that we're doing to help out that person. Porque es lo que demuestra cómo nos sentimos respecto a ellos. And that's what demonstrates how we feel about that person. Porque no creo que todo el mundo quisiera recibir una nota Because I don't think everybody wants to receive some kind of card el año te va a ir difícil, that says, hey, the year's gonna be hard, pero mantente bien. but keep your head up. Esa es más real, I mean, that's a more realistic thing to write, pero no es lo que uno desea transmitir. but it's not what we desire or wish to communicate. Uno quiere transmitir One wants to communicate un mensaje positivo, a positive message, un buen deseo, a great tithing to them. porque expresa, Because they express que esa persona importa para ti that that person matters to you, y que quieres que realmente algo bueno suceda para ellos. and that you really desire for good things to happen to them. Y cuando estamos pensando en el término del evangelio, And when it comes to the message or the gospel, tenemos que ser cuidadosos we have to be tactful. cuando comunicamos con buenas intenciones, When we communicate with good intentions, porque podamos dar una impresión because sometimes you can give an impression basada en fe based on faith de que nada le va a pasar malo a alguien. that nothing bad is going to happen to someone. Y es donde la gente se desilusiona con el evangelio, And that's where people get disappointed with the gospel. porque pensamos que Dios va a bendecirte todo el tiempo y bendecirte se transmite a todo va a estar bien. And that's where people think, and the message gets clouded because they think that because you believe in God and blessings, you're going to be blessed all the time and there's going to be no problems, no troubles. Y cuando llegan esos problemas, And when the troubles come, pensamos, me mintieron, people get disappointed and say, they lied to me. me mintieron. They lied to me about this. Y a veces tenemos que entender que el deseo es diferente a la realidad. And we have to understand that desire or well wishes for someone is different from reality. Por eso Jesús, cuando transmitió That's why when Jesus gave his message el mensaje de que Él fue enviado, that he was sent, Él claramente le dijo a sus discípulos, he clearly stated to his disciples, van a tener dificultades. you will face troubles. Cuando yo no esté presente, va a ser difícil. When I'm not here, Jesus told them, when I'm not here, things are going to get really hard. Pero confía, But trust, confía. have faith. Y tienes que entender que lo mejor que tú puedes regalar, And you have to understand that the best thing that you can give, lo mejor que puedes transmitir a través del regalo que tienes en tu interior, the best thing that you can do to transmit that message that you have within you, no es que vas a transmitir un mensaje negativo, you're not going to transmit a negative message, sino vas a transmitir un mensaje de confianza. but you're going to transmit a positive and a reliable message. Que aun cuando las cosas no van bien, That even though when things are not going good, puedes contar conmigo. you can always count on me. Puedes saber que tienes un amigo o una amiga aquí. You can always count on me that you have a friend in me, Tienes un hermano o una hermana en Cristo that you have a brother or sister in Christ que te ama, that loves you, no por quien tú eres, not for who you are, no por simplemente ser otro creyente, not just because you're a believer, sino porque eres un hijo o una hija de Dios.
is because you are a daughter or son of God. Entonces, hoy quiero terminar con la expresión: Today, I want to finish with, transmite deseos que cambien la vida de otros. communicate or transmit desires or messages that transform other people's lives. Que cuando pienses en otorgar o regalar, That when you think about giving something to someone, no simplemente lo hagas por hacerlo, don't just do it just to do it, sino entiende que hay un mensaje que está siendo marcado en ellos. but understand that there is a message that's being transmitted there. Que no es la compra de su amor o su perdón, That is not buying of their love or forgiveness, sino es el mensaje de que tú eres tan importante para Dios como para mí. but you're transmitting that they are as valuable and important to God as to me.